Juliette Gréco, on l'appelait Jujube. Juliette Gréco, elle symbolise Saint-Germain-des-Prés, puisqu'on l'a appelée aussi la muse de Saint-Germain-des-Prés, à la grande époque de ce plus beau quartier de Paris, en toute complicité sur Radio Bleu. À Saint-Germain-des-Prés, plus d'après-demain, plus d'après-midi, il n'y a qu'aujourd'hui quand je te reverrai. À Saint-Germain-des-Prés, ce ne sera plus toi, ce ne sera plus moi, il n'y a plus d'autre fois. After the war, on the left bank of the Seine, a new force in French chanson emerged from the gatherings of left-wing intellectuals in the cafés of Saint-Germain-des-Prés. Its muse was Juliette Gréco. J'étais un enfant bizarre, une toute jeune fille, très bizarre, très étrange, très muette. Et quand je disais quelque chose, c'était d'une extrême violence. Et ils se sont demandé ce que c'était que ce personnage-là. Imagine, si tu t'imagines, fillette, fillette, si tu t'imagines, ça va durer toujours la saison, déjà la saison, déjà. Allons, cueille, cueille, si tu... J'ai eu beaucoup de chance. J'ai rencontré des gens généreux, cultivés, et qui avaient tous une forme de génie. Et ces gens ont fait que j'ai pu entrer à l'intérieur de cette famille. In the company of Sartre and de Beauvoir, in the aftermath of the war, and with the descent of the Iron Curtain, not surprisingly, the subtext of her songs was philosophical. Je suis pour une certaine forme d'égalité, parce que l'égalité ne peut pas exister, vraiment, puisque les gens sont totalement différents les uns des autres, heureusement. Donc l'égalité serait une chose très dure et très triste. Mais en tout cas pour une vie moins dure pour les uns et un peu moins facile pour les autres. Voilà. Je suis pour ces choses-là, qui sont des choses très simples et apparemment irréalisables. Tu me dis, comme tout change, les rues te semblent étranges, même les cafés crèmes n'ont plus le goût que tu aimes. C'est que tu es un autre et que je suis une autre. Nous sommes étrangers à Saint-Germain-des-Prés. Il n'y a plus d'après à Saint-Germain-des-Prés. Plus d'après-demain, plus d'après-midi, il n'y a qu'aujourd'hui quand je te reverrai à Saint-Germain-des-Prés. Ce ne sera plus toi, ce ne sera plus moi, il n'y a plus d'autre fois à vivre au jour le jour. Le moindre des amours prenait dans ses ruelles des allures éternelles, mais à la nuit, c'était bientôt fini. Voici l'éternité de Saint-Germain. Et les Français sont très bons. Ils arrivent à avoir une force de concentration extraordinaire, de raccourcis extraordinaires, alors que la langue anglaise est raccourcie bien meilleure que les nôtres. C'est drôle, c'est assez curieux. Je chante les femmes. Je chante les femmes. Je chante l'amour sous toutes ses formes. Je chante la mort. Je chante l'ironie, le rire. Je chante ce qu'est la vie. C'est pas une femme qui me trouble humainement. C'est une femme dure. C'est une femme féroce qui détestait les autres femmes. C'est une chose que je ne peux pas respecter.
Elle a tué pas mal de chanteuses dans l'œuf. Elle a voulu faire ça avec moi. Elle voulait m'inviter chez elle et je ne suis jamais allée chez elle. Cela dit, c'est une immense artiste, c'est une immense interprète et c'est une magicienne absolue. J'ai un très grand respect pour l'artiste qu'elle est. La femme, je suis pas... c'est pas mon truc. J'aime beaucoup Charles. Il est l'homme que les femmes ont envie de prendre dans leurs bras pour lui dire, pour le consoler, dont on ne sait pas quoi, mais pour le consoler. Voilà. Il est un homme avec des amours abominablement malheureuses et perturbées. Voilà. Les femmes aiment Charles et c'est normal. Normal. J'aime beaucoup Juliette, vous le savez d'ailleurs, mais je ne pense pas que Juliette soit un personnage populaire. Elle est un personnage reconnu et connu, mais elle n'est pas un personnage populaire. Je ne crois pas qu'on s'imaginerait Juliette Gréco allant acheter ses tomates au marché d'à côté. Même si elle le fait, on ne peut pas l'imaginer. Tandis que moi, on s'imagine parfaitement que j'aille acheter les tomates et les pommes de terre à l'épicerie voisine. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants.